Vamos a conocer 12 animales marinos. En el mar existen muchas especies de animales increíbles. Hoy vamos a conocer 12 de ellos. ¡Comenzamos! Número 1. La tortuga marina. Número 2. El caballito de mar. Número 3. La estrella de mar. Número 4. El tiburón. Número 5. El pulpo. Número 6. La ballena. Número 7. El atún. Número 8. El salmón. Número 9. El calamar. Número 10. La medusa. Número 11. El caracol de mar. Número 12. El delfín. ¿Cuál es tu animal marino favorito? ¡Muy bien!